Kwchang salo hayung ha bwsarok sinimung manmani sal, bisi brumno o salno khatung khajani bisingtwi yaklaio hasteni lukurok. Obo hai kheno a salo Tipra Khumulwng Division ni saktharmung bai Khumulwngni Dukmani hatio khlaijakha hayung ha bwsarok sinimung manmani sal panda. Pandao narwk okra wngwi manjakha Tipra Bodolni President Mwchang Bijay Kumar Rangkhol, manjakha Tipra Bodolni Division ojama Sukuram Debbarmano khobwi kubun ojamarok. Panda chengnani swkang bodolni bana tisawi pandao chengsawi rwkha Tipra Bodolni President Mwchang Bijay Kumar Rangkhol tei Tipra Bodolni Division ojama Sukuram Debbarma. Pandao kok sana thangwi Tipra Bodolni President Mwchang Bijay Kumar Rangkhol sakha. Jati tei indigenous borok, a kokya borokni kok aboni sakha. Aphuru Communist Party of India, CPM rok, aboni borok nachak maya wngkha. Tamo bagwi norok jonojatini kok sa? Tamo bagwi norok atmoniyantronni kok sa? Tamo bagwi Tiprasarokni kok sa? Hinwi aphuru ano borok case khlaikha. A case tabukbo tongkho. Ano romnani hinwi jaga jaga sara Tripura o ani birudde case khlaikha borok. Case khlai phano tini chwng soitto o proman ma khlaikha. Chini Tripura o, chini Tripura ha, chini borok jotono tini buchiwi sara biswo o bo chini jonojati indigenous hinwi sara biswo abono borok lakha. Poila India sorkar, Bharat sorkar indigenous, indigenous kwrwi. India o chwng jotono indigenous, alga indigenous kwrwi hinwi borok samani. Tini obo kwcham wngkha, a ghotona kwcham wngwi thangkha. Onek borok kwcham wngphano norok buchiya bo tongnai, Indigenous Day tamono hin. 2002, 2002 sono chini Tripurani, chini Tripura o chini indigenous kormi hisabo, khoroksa sipai hisabo, ano biswo dorbaro amontron khlaikha. Ang invitation mankha, nimontron ano bo rikha je Geneva o Tiprasa, Tipraha hinwi ek sreni borok tongo borok. Achaimani hao, nije hao, sara juge juge Tipraharok, Tiprasarok konodin mukhyamantri chai manglak. Aboni bagwi chini andolon thangkha, cholekha.